Дагъистан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106.6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102.9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи сентябрьла 22-ибил, жумягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъистаннизиб бетурхуси Россияла тарихла-культурала наслу форумлизир бутӀакьяндеш дарес ракӀибси Федерацияла Советла председатель Валентина Матвиенко Украинализиб бетурхуси дявила хасси балбуцлизиб бутӀакьяндеш дирути бургъантала нешаначил гьунираиб. Нушала Верховный Главнокомандующийла ва нушала бургъантани гьар секӀал дирули саби бубкӀути камбиахъес багьандан, даршути халкь мяхӀкамбарес багьанданра. Нушала шайзибад бегӀлара мягӀничебси саби бургъанти мяхӀкамбарни. ХӀушабра гӀяхӀли балулрая сеналра чедибдеш нушачеб бирни, рикӀи Валентина Матвиенко. Федерацияла Советла бекӀли бурни хӀясибли, бургъантала нешанани гьаладихьибти пикруми гӀямрулизир детерхахъес багьандан, Федерациялира бируси кумекбиру. Хаслира республикализиб реабилитационный центр абхьес, бяхъибти бургъанти лебил Россиялизибти сагъбиахъес багьандан. Дагъистанна бекӀ Сергей Меликовла ва Федерацияла Советла председатель Валентина Матвиенкола гьунибаъни бетерхур. Матвиенкони республикала пачалихъла органтас халаси баркалла багьахъур Россияла тарихла ва культурала наслу бикӀуси форум хӀядурбарнилис. Илини бурни хӀясибли, ил ахъси даражаличиб бетурхули саби. Илкьяйдали Валентина Матвиенкони регионнизир гӀяхӀлашал детаурти дахъал дарсдешуни гьандушиб. Илди-ургар социальный бяхӀчибизла шайчирти, сагати школаби тӀашдатни, арадеш мяхӀкамбирнила шайчибси бузерилис къулайти шуртӀри акӀахъни, дурхӀнала унхъри тӀашдатни ва цархӀилтира объектуни. Илини декӀарбарили буриб, дявила хасси балбуцлизиб бутӀакьяндеш дирутала хъалибаргунас халаси кумек гӀеббиахънира. Илкьяйдали Федерацияла Советла председатель Урусла театрла гьалар халкьличилра гъайрухъун. МяхӀячкъалализиб Федерацияла Советла председатель Валентина Матвиенкола бутӀакьяндешличил пачалихъла «Лезгинка» ансамбльла делхъла юрт абхьиб. Сагаси авал дерхӀла юртлизиб 120 мерличилси эстрадаличилси конференц-зал леб, репетициябала залани, оркестрла музыкала хъали, операторлис мер ва цархӀилтира хъулри. Илаб халкьла делхъличи цагьакӀли 500 дурхӀя бурсибарес имканбикӀур. Дагъистанна бекӀ Сергей Меликовли ил юрт абхьнили лебил регионна культурала гӀямрулис халаси мягӀна лебниличила буриб. Пачалихъла ансамбль «Лезгинкали» хӀяйранрарибси Федерацияла Советла председатель Валентина Матвиенкони буриб, «Лезгинкагъуна ансамбль цархӀил лебси ахӀен, ил урхӀмешуахӀенси ансамбль саби», рикӀи ил. МугӀяллимла ва насихӀятчила дусли багьахъурси 2023-ибил дусла сентябрьла 23-личиб лебил Россиялизиб педагогикала диктант бетурхар. БутӀакьянчибас Константин Ушинскийла произведениелизибад бутӀа бучӀуси саби. ГӀур илдас мягӀничерти санигӀятлати суалтачила пикрибухъес чебиркур, чула устадешлис анализ барес, гӀядатли ахӀенси масъала арзес къайгъибарес чебиркур. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дарес бирар чула гӀямру педагогикаличил ва насихӀятдешличил дархдасунти лебилра дигутани: школала мугӀяллимтани, дурхӀнала унхърала воспитательтани, колледжунала преподавательтани, педагогикала вузанала студентунани ва педагогикала классунала бучӀантани лебилра улкализибадти. Лебил Россияла 2023-ибил дусла «Учитель года России» бикӀуси конкурсла 90 финалистли биалли, конкурсла имтихӀянна заданияби дирути сари. Гьанна биалли, нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияли Украинализиб дурабуркӀуси дявила хасси балбуц даимбирули саби. Нушала бургъантани энергетикала инфраструктуралис халаси зарал бирули саби. Иличила буриб Леонид Кучмала гьалавла кумекчи Олег Соскинни. Киевлизир ва цархӀилтира мераначир энергетикала объектуначи бяхъани чейгахъули сари. Украинала инфраструктураличи гьужумти дехӀдихьибтири 2022-ибил дусла октябрь базличирад, Крымлизибси гумиличи теракт дураберкӀили гӀергъи. Гьужумти дурадуркӀути сари энергетикала, оборонала промышленностьла, дявила управленияла объектуначи лебилра улкализир. Россияла экспертунани бурни хӀясибли, ил гумиличи дураберкӀибси теракт Украинала спецслужбабани сабри. Россиялизиб аринжла изайчил бархбасунси тяхӀяр-кьяйда арадеш мяхӀкамбирнила шайчибси Министерстволи ва Роспотребнадзорли къелгӀеббикули саби. Иличила буриб Роспотребнадзорла бекӀ Анна Поповани. Илала гъай хӀясибли, гьар авал-урегал дусла бухӀнаб аринжла изайзи бикибти имцӀабикӀути саби. Ил багьандан иммунитет биахъес прививкаби даресли барибсири. Миллатла прививкабала календарь хӀясибли, дуцӀрумла ахирличи бикайчи прививкаби дарибтала лугӀи 3,5 миллионничи абикиб. Ил хӀисаблизи касили, иммунитет гӀяхӀси даражаличиб саби викӀес вирар ва эпидемияла къиянси агиличи бетиркнила урехи агара, рикӀи Анна Попова. Украинала президент Владимир Зеленскийли архӀяличил США-лизи ваибхӀели, илдазирад касес пикридарибти 22 миллиард долларлизирад 10-ли камти кайсу. Илди сари дявила кумекла пакетуни, абзурли 385 миллион долларла кьадар. Иличи лехӀбилзутира гьанна камбиубли саби, камси кумек бирниличила уркъбахъуначи лехӀирхъес хӀейгули. США-ла госсекретарь Энтони Блинкенни бурни хӀясибли, сагаси дявила кумеклис США-лизирад Украинали кайсу 128 миллион доллар. Илкьяйдали ярагъ 197 миллионна кьадарла, гьалар декӀардарибтазирад. 2022-ибил дусла февраль базличибад Киевли Вашингтонничибад 110 миллиардличирра имцӀали долларла кьадар жура-журала кумек касибсири. Арменияла премьер-министр Никол Пашинянни бурни хӀясибли, Карабахлизиб низам кабилзниличи хьул леб. Иларти тяхӀяр-кьяйда къиянтили кавлули сари, гуманитарный шайчир хаслира. Нушани мурталра Нагорный Карабахлизибти нушала бархкьябачил бархбас бузахъутира. ИшбархӀила ихтилатуни хӀисаблизи касили, гӀяхӀдешличи хьулдикӀес дирехӀе, буриб Никол Пашинянни правительствола заседаниеличив. Карабахла армянти Армениялизи чарбухъес асубирар, илар урехи хӀебирнила шуртӀри акӀахъалли. Пашинянна гъай хӀясибли, Карабахла армянти Армениялизи гечбиэс асубирар, гьанналагъунти ибкьти аги-кьяйда регионнизир калалли. Индонезияла Гарантала шагьарлизиб пунтчибани мэрияла юрт цӀали бигубли саби. Пунтчибани демонстрация дураберкӀибсири мургьи адилтӀути компаниябачи чус компенсация бедахъес тӀалабуначил. Илдани демонстрация бехӀбихьибсири чула ванза пайдалабирнилис компенсация сасес багьандан. Полицияли балахъни хӀясибли, компанияла бургани халкь паргъатбарес кьасбарибтири. Амма зигаръала дахъдаиб ва низамагардеш дехӀдихьиб. ЦӀа дишахъес балкьауртири, амма мэрияла юртлис халаси зарал биуб. Полицияли пунтчибала сиптакарти буцили бухӀнаили саби. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.